Tragovi u snijegu. Ovuda, evo, vidiš, jutros u osvit dana prošla je važna i teška, grakćući gospođa Vrana, a za njom koraka laka i dugog repa svraka. Podalje malo vidimo jedan trag, zbunjen, plah, prošao tuda neko noseći golem strah. Njegove stope znaju odrasli ljudi, djeca, to je trag zeca. Odjednom, od prve seoske kuće, to je trag starog lovca i buvolovca Žuće. Gledajte, pored voćara, za tragom zeca, gle, gdje ćuti pognuto granje, putuju velike stope, a pored njih stope manje. To su opanci prošli staroga djede Vuka. U školu po snijegu prvom odveo svog unuka. Najzad za jednim tragom prosuta pera svijetla. Prošao mudrijaš lisac, odnio babinog pijetla. Napisao Branko Ćopić. Sanke. Lete, lete sanke, lete kao strele, uzane i tanke, naše sanke bele. Sanke jure, jure, ima snega, ima, ako se preture i mi ćemo s njima. Napisao Gvido Tartalja. Smeh u snegu. Vejavica vejala po polju i bregu. Dva se zeca smejala u debelom snegu. Sa grane ih pitao smrznut vrabac Sima. Što se, rođo, smejete, zar vam nije zima? Jeste, Simo, al šta ćeš, kažu zeke male. Bolje da se smejemo, no plačemo, brale. Vrabac reko, viš, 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 pravo kažu lole. Pa se i on smejao odozgo na dole. Smejao se Simica, treslo mu se krilo i da vidiš, Dragane, toplije mu bilo. Napisao Čika Andra Franičević. Pahuljica. Pahuljica jedna mala nije znala gde bi pala. U letu se zamislila, na nos mi se naslonila i odmah se istopila. Napisao Momčilo Tešić. Priprema za zimu. Idi, Čika mrazu, smrzni šumsku stazu, i drum i putanju, i njivu i polje, i baru i reku, sve do mile volje. A ti, deda Sneže, moj stari viteže, zemljicu pobeli, po putima jame, zaspi i zaceli. Napisala Desanka Maksimović. Zeka iz jendeka. Skoči zeka iz jendeka, pa po snegu lako prti. Za njim skoči drugi, treći,
a za trećim i četvrti. Po ćilimu belom skaču, jedan drugom nakrkaču. Premetnu se preko njuške, valjaju se pored đuške. Gurkaju se u tom trku, ćuškaju se u tom huku. Ko ih gleda, ne mož znati, igraju li se ili se tuku. Gledao ih lovac stari, pucati mu beše žao. Uze listak knjige bele, pa je zeke nacrtao. Zeka, zeka iz jendeka, danaske si srećan bio, danas ti je dece radi, stari lovac oprostio. Napisao Jovan Jovanović Zmaj. Zima beži. Zima beži od proleća i od ptica i od cveća. Topli vetar njoj ne prija, a taj vetar još je vija. Zima beži od proleća i od ptica i od cveća. Beži zimo, beži samo, mi te više ne trebamo. Zima beži od proleća i od ptica i od cveća. A kuda će, šta nam stalo, nas je sunce ogrejalo. Zima beži od proleća i od ptica i od cveća. Gde ko joj se još i ruga. Ala si bila duga. Zima beži, a bežeći šapuće nam zbiljske reči. To će vaše leto proći, a ja ću vam opet doći. Napisao Jovan Jovanović Zmaj. Zimska pesma. Zima, zima, pa šta je? Ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka je, ne boji se ko je zdrav. Hajd napolje, momak, ko je, tamo veje krupan sneg. Viš, eno onde, navejo je, čitav bedem, čitav breg. A šta može zima meni? Šta mi može, šta mi sme? Nek mi nosić pocrveni, eto to je sve. Seka zorka, nemoj stati, tvoj nek bude prvi red. Sad ćemo se zagrejati, čučni samo na taj led. Gle sad žive železnice, to je trka, to je let. Zbogom ptice, krilatice, naš je sada ceo svet. Napisao Jovan Jovanović Zmaj. Mraz me štipa i ujeda. Mraz me štipa i ujeda. Ja se sankam, a on ne da. Pobegle su od te zlice mnoge ptice pevačice. Osim naši stari znanci, svrake, senice i vrapci. Mraz sve bleđi, ledeniji, a ja sam sve rumeniji. Napisao Dobrica E.